Nō mua tata ake nei i tae atu ai te tūpāpaku o Hone Kaa ki te whare karakia o Tātaihono i Tāmaki Makaurau, ki reira takoto mai ai tae noa atu ki te Rātapu. Kei Tātaihono tā mātou kaikawe kōrero a Irena Smith i tēnei wā. Irena. Āe, tēnā koe Scotty. I tēnei wā, āe, kei te tiraha mai te tūpāpaku ki roto i te marae nei o Tātaihono. Ā, koinei tētahi o ngā whare karakia, ā, ā, te whare karakia a Hone Kaa. Engari, i tēnei wā kei tōku taha ko te whanaunga, ā, o Hone Kaa, ko Cooney Jenkins. Cooney, tēnā koe. Tēnā koe, Erena. He aha tō mōhiotanga ki a Hone Kaa? He maha ngā kōrero mō Hone. Ko tēnei hui kei te whai maumahara ki a ia mō ōna mahi nunui i roto i Tāmaki Makaurau nei, i roto i tēnei whare karakia, ā, i roto i te ao whānui hoki. He nui ōna mahi. Ko tōna mahi i te mutunga, ko te mahi mō te whānau. Ko Hōne tētahi o ngā kairaranga mō te whānau, hei whakawhirinaki i a rātou, ā, i te iwi hoki. He tika rā kia, kia noho ia ki konei hei poroporoaki mā te motu, nē? Tēnei wāna hāhi, āna whare karakia? Āe, ko tēnei whare karakia, um, i tīmata ia te, tōna mahi nunui ki roto um, i Tāmaki nei, ā, hoki i roto i te ao katoa. I, ko tēnei whare, Ā, i noho tana whānau ki roto nei, he nui ngā manuhiri i tae mai kia haramai ki te kāinga i tana tēpu, ki te noho i roto i tana whare. Ko te marae nei, nāna i hāpaitia te iwi nei kia whakaoti tēnei whare mā te iwi kia haramai ki konei noho ai. Kia ora, kia ora. Tēnā rawa atu koe Kuni mō ērā whakamārama. Āe, kia ora. Nō reira Scotty, ka hoki atu te rākau kōrero ki a koe. Tēnā rawa atu koe Irena, Irena Smith, tērā e te iwi i te whare karakia o Tātai.